Zoo siab ntau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg. Zoo siab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv saum huab saum cua thiab. Ntawm no kuv yuav faj ib co lus coj mus rau peb cov Hmoob Meskas. Peb hais tias peb siab zoo, peb sib hlub heev, peb pab Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj tus txom nyem, tus muaj mob muaj nkeeg, es thov txog Hmoob Meskas los yog Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, peb yog Hmoob tuaj sab tim no uas tsis nyob Nplog teb Nyab Laj teb. Tiam sis hnub no cov lus no kuv ho yuav muab coj los hais tag nrho rau peb cov Hmoob tuaj nyob sab ntuj tim no, xws li Fab Kis teb, Australia, los mus rau Meskas teb, cov teb chaws nrov no, los rau Canada. Cov teb chaws nrov es yog teb chaws thib peb los rau Alaska, peb cov teb chaws no. Kuv yuav muab ib qho lus no faj los ib qho lus ceeb toom ua ntej rau peb sawv daws. Vim yog peb yeej hais tias peb lub siab zoo, peb Hmoob Meskas peb coj dav hlub cov neeg txom nyem. Tiam sis zoo li tam sim no, xyoo no los yog case no nyob hauv Minnesota no, peb tus kwv tij Hmoob Pum Lis, es tus kwv tij Hmoob Thoj ntawd, yog hnub no raug los kauj lawm, nej sawv daws xav li cas? Yog lawv niam lawv txiv, cov txheeb cov ze tsis co saum YouTube los yog tsis nqua txog peb Hmoob sawv daws, tsis ua li cas. Tiam sis yog tias lawv ho nqua txog Hmoob, tsuav yog Hmoob es tuaj pab nws, tus pab ntau pab tsawg los yog nyiaj yog txiaj, yog txiaj yog ntsig, es ho mus tso nws los ho coj mus ntiav los es pab nws kom nws lub txim ho me zog, vim nej sawv daws yeej pom lawm hais tias nws tsis tau ua tiag. Tiam sis luag cov nom cov tswv niam tsis muab lub txim los niam hlo rau nws nraub qaum, ces peb khiav tsis dhau, vim yus yog yus lub zog me tsis tas ntawd yus lwm haiv neeg thiab. Twb tsis tsim nyog lawv muab tus kwv tij Hmoob coj mus kaw. Nej sawv daws yeej pom ntsoov. Txawm yog nws yuav mus pab es kom tus Meskas ntawd tsum los yeej txhaum, cia tus Meskas ntawd niam thaub kheb dub ntawd tuag kiag los yeej txhaum. Tig sab twg los nws swb tag nrho. Tiam sis qhov kuv hais tsis yog qhov ntawd. Qhov kuv hais yog qhov tias yog muaj ib hnub twg tsev neeg no, tsev neeg Hmoob Thoj no ho nqua hu thov pab, donation, tuaj mus pab nws tso nws tus tub los yog kom lub txim nqi zog, ua peb ua puas tau li cov khej dub George Floyd no, tsev neeg es tau txog million dollar xwb. Peb Hmoob coob npaum li no, yog peb ua tau ib leeg tuaj 100 dollar, peb yeej tau txog ob peb puas txhiab los mus pab Hmoob pab nws rooj plaub. Tiam sis peb cov Hmoob nyob rooj teb no peb yeej peb lub siab zoo, siab dawb, pab rau cov neeg nyob tom qab ua ntu zus los txog niaj hnub no. Tiam sis yog tsev neeg no ho tuaj hu txog ne, peb yuav nkaum tes nkaum taw los yog peb tseem hais tias peb yog cov Hmoob Meskas txawj xav, txawj pab, es yog lub ntuj muab lim peb tuaj li yog Kaus Loos hais, es peb yog cov neeg zoo, los yog peb yuav nkaum tes nkaum taw es yuav cais pab cais pawg, cais xeem, cais tsev neeg, kwv tij Hmoob, nej sawv daws ua zoo xav seb peb ua puas laib, peb ua puas yog. Yog hnub no kuv pom peb tsis pab tus kwv tij Hmoob Thoj no es mag mus kaw qhov taub, es yuav tsis muaj neeg donation tuaj mus rau tsev neeg no li no ces txhob mus hais tias Hmoob, peb cov Hmoob tuaj tim teb chaws no yog Hmoob siab loj siab dawb siab zoo, siab dav pab cov neeg txom nyem. Rooj plaub li rooj no peb yeej paub tias rooj plaub loj heev. Luag tsev neeg yog nchuav nyiaj nchuav txiaj los mus xwb. Kuv ntseeg lawm hais tias lawv yeej tsis muaj ib yam, lawv tsuas ua ib hnub noj hnub, hmo noj hmo, khwv hnub dhau hnub xwb. Tab sis peb Hmoob Meskas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob Canada, peb cov nyob rau teb no, peb lub siab dawb siab zoo. Npaum li peb hais li niaj hnub no peb qhuas peb tus kheej, peb xa nyiaj pov paj Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog los daws rooj plaub no thiaj tsim nyog tias peb tau lub npe tias peb siab loj, peb siab dawb siab zoo. No yog kuv muab rau peb sawv daws xav. Los yog peb cia peb lub npe tias peb siab dawb siab loj siab zoo tso pov tseg, es poob mus, es kom peb poob ntsej poob muag tias peb ua tsis tau nyob Amelikas teb, los nyob Fab Kis teb, Australia thiab Alaska, es peb tsuas khav tau pov pab cov neeg tom qab xwb. Tab sis cov neeg tuaj nyob teb chaws thib peb no ces peb ua tsis tau. Yog hnub no lawv tsev neeg no nqau es peb leej twg ua tsis tau, peb txhob muab khav saum huab saum cua, txhob kav nws pab tus ub tus no, nws nqau ceg dev ub nqau ceg dev no, es yuav mus sib tawm tsam li ub li no, es yuav pom txhaum txoj kev Hmoob Nplog txhaum, Hmoob Nyab Laj txhaum mas yuav tseem rho nyiaj mus pab tias yog txhaum poob piaj poob ntsej poob muag es tseem pab nyiaj ntxiv. Tab sis hnub no yog tus kwv tij Hmoob Thoj no, tsev neeg Hmoob Thoj nyob Minnesota no, ho los nqua hu ib los peb yog tsis muaj leej twg pab no ces peb tseg txoj kev pab Hmoob Nplog pab Hmoob Nyab Laj, pab cov neeg nyob tom qab, es txhob ua muaj plhus ntxiag es twg twg tus yuav ua tau. Kuv yuav xav ntsia xav pom seb peb twg twg ua tau. Kuv ntseeg lawm peb yeej ua tau ib yam peb pab Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, yog peb lub siab dawb siab zoo npaum li peb sawv daws hais. Tsis tas pab ntau, ib leeg pab plaub tsib caug ib puas dollar xwb. Yog peb tag nrho peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no, peb yeej tau ntau ob peb puas txhiab los pab nws rooj plaub rooj ntug. Li tus George Floyd no tsev neeg, li kuv nyuam qhuav hais tas ntawd 12 lab tawm, tam sim no ntshe twb yuav mus 13 14 lab thiab. Ua peb ua puas tau? Peb tus neeg tsis tua neeg, peb tus neeg tsis tau ntaus leej twg ib nrig ib ncaws taw, los tsuam leej twg, chwv leej twg. Ces nws mag kaw qhov taub dawb dawb es yam tsis yog txoj kev txoj cai, los yog nom tswv tias yog lawv ib pab ces yuam ntiag xwb. Nej sawv daws yeej pom li kuv pom, tab sis qhov kuv hais no, kuv xav paub tias peb ua puas laib, peb pab puas tau. Tab sis kuv tus kheej, kuv hais tau, ntau tsawg kuv tsis muaj, tab sis txij li 200 dollar kuv pab tau no na, kwv tij Hmoob sawv daws. Vim yog kuv xav kom pom li peb ua rau Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, es muaj mas peb txhua leej txhua tus donation mus pab. Hnub no txog Hmoob Amelikas na, kuv yuav ntsia peb cov Hmoob sawv daws seb peb ua puas laib os. Yog peb ua npaum li ua rau Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog, kwv tij Hmoob Amelikas, Hmoob Australia, Hmoob Fab Kis, Hmoob Canada, Hmoob Alaska, peb yeej pab tau peb tug Hmoob los. Vim yog nej yeej pom li kuv pom, tias tsis tsim nyog nws mus mag kaw, tsis ncaj ncees. Kuv tsuas faj ob peb lo lus rau peb cov Hmoob Amelikas, Australia, Canada, Fab Kis, Alaska, kom nej sawv daws hnov, tus twg hnov ho muab sib share mus, seb kuv hais puas yog. Leej twg tias tsis yog los comment rau qab, leej twg yog los comment rau qab. No yog ib lo lus ceeb toom, ib lo lus nqua hu tias peb ceev faj. Tsam txog peb Hmoob Amelikas peb yuav tsis tau, peb yuav poob piaj poob ntsej poob muag rau luag teb luag chaw, poob ntsej poob muag rau cov nyob tom qab, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib. Peb ua tsis tau, Hmoob Amelikas peb pab tsis tau. Kuv ntseeg lawm tias tsev neeg yuav tsum nqua hu thov peb sawv daws pab nyiaj donation li tus Floyd, tus George Floyd no tsev neeg xwb xwb tib tag. Vim yog peb tsis muaj nyiaj npaum li cas. No yog kuv muab tso peb sawv daws xav hos kwv tij Hmoob. Thov sawv daws rau tes, yog lawv tsev neeg no tau nqua hu peb sawv daws, es tso Facebook los tso saum YouTube, ib tug pom thov kom share dhau ib tug es peb sib pab Hmoob. Zoo siab ntau kwv tij Hmoob, kuv xav kom peb pab ntawm peb xub ntiag ua ntej peb mam pab sab nraud, es peb sib hlub li peb hais. Vim peb tuaj nyob teb chaws vam meej, ib leeg pab ib ob puas peb yeej pab tau. Es zoo siab ua tsaug rau cov neeg ua txiv ua kwv ua tij ua phooj ua ywg nyob saum huab saum cua los tag nrho thoob plaws ntiaj teb no. Thov kom peb sawv daws sib pab sib txhawb, raug koj raug kuv los yog peb yog Hmoob. Es thov koj Yexus Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus. Tsuas mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua li kuv hais tas lawm thiab, cov twg xav tau lub siab phem siab lim hiam, kom qhov ntawd ploj poob mus, nrog huab nrog cua ya mus. Tab sis xav tau yam twg yam zoo, thov kom peb cov Hmoob xav tau yam twg kom tau yam ntawd, es zoo siab kom tib Hmoob sib ntsib nws dua ib zaug.